Co tam? Co tam? Co tam? Co tam? Co? No co? Ojej. Ojej. Co to? Oj, ojej, oj. No co? No. Tak. No co? No co? No co? Hmm? Hmm? No co? Ej! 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 Ojej! Ojej! Tak! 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 Co ty tam widzisz? Co ty tam widzisz? Kto kamerę widzisz, tak? Gwiazdunia, tak? Kamerę, tak? Tak! Co to? Oj! Oj! Co to? Oj! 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 Gdzie tu masz nóżki? Co to?